Ki'abarai korwa ase ensemo y'okoamereria eserekari bakorogwa nomorai o DCP Rigathi Gachagua, oria o Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, oyo DAP-K Eugene Wamalwa negati y'abande nigo bakorire etaro ya beene gochia ase echiiro ya Gikomba ase omochie o Nairobi ase bagenderere komocha egetambo keria eserekari gotagora ebibanda bi'egati y'abaonchoreria buna enchera emo y'ogochia kobagachera echiiro y'ekerero. Nigo boigo abarai abo baira ribaga erio na kogenderera komochia emeroberio ao ao y'eserekari ande mono ase batebirie omoroberio omoyia Okobwatwa kw'obokonyi bw'obwene korwa ase eserekari o SHA nigo otaraikerana kobwatwa kw'obokoreri boria bwaye boria bwarengete gochia koenekia gochia ase abanainchi. Omorikito Frida Kerubo agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Egemi ekwamereria eserekari nigo egendererete komorikera okoremara kw'obokoreri ao. Bakoragwa nomorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua chingaki bakora etaro ime y'echiro ya Gikomba Nigo amochia omowaziri bw'obochenu Eden Duale ase okoremaria esecta eyio goetera omoroberio SHA naboigo gokumbora enibo. SHA ni wizi wa pesa ya Kenya, waliiba 103 billion. Mimi nimeuliza Duale, jibu ni kwa nini mtandao wa kueneza mambo ya SHA inafanyiwa Dubai? Kwa nini claims, kwa nini claims inafanyiwa Dubai? Nimeuliza Duale, kwa nini unalipa milioni 600 kila mwezi kwa kampuni? Ase ensemo yaye Eugene Wamalwa nigo agikeria obokurumi bogendererete koenekigwa ase ense ya Kenya, chingaki enekia buna nigo America yangire kobwaterana nense ya Kenya Kobwatikana nebirengo bia igoro bi'obokurumi ase bagania Abakenya kobwata ekura, naboigo kobasiira ase okonyora oborai oboikeranu. Leo Amerika imesema hawafanyi biashara na Kenya sababu ya ufisadi. Kenya has been listed as the home of corruption. Kenya has become the hotbed of graft. Na sisi tunasema wafisadi waende wasiende, waende wasiende. Jamani, muko kadi jamani, mutatunga mkono tuunde serikali ile. Serikali tutaunda na Kalonzo na Gachagua na huyu JB na Matiang'i na Karua, itakuwa serikali ya haki kwa kila Mkenya. Omorai bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nigo aenekia buna eserekari nigo ekoaria ki abarai erio gokuruma enibo. Nigo aenekia okounererigwa kw'abaonchoreria goetera okobatagorera. Kasongo na gavana wakaambia ma MCA ili mushikane na sisi tubomoe Gikomba tuende kila mahali. Nyinyi katika hiyo kilomita moja 60 million, 10% mutachukua muweke mfuko. 10% ya 60 million ni milioni ngapi? Milioni 6. Kwa hivyo hii ni serikali ya ajabu inaunga hata viongozi. Nigo boigo barieira y'okoiraneria abonchoreria endemero yabo, erio bagenderere goikerania obokoreri bwabo bw'okoegendereria ase ensemo ya gekomba. Sisi hatupingi maendeleo na soko nzuri kujengwa, lakini tunapinga ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hasla. Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu? Aliweka pesa mfuko wenu? Si hapo mnakuja kutafuta pesa? Si mnakuja kutafuta unga? Badala ya kuweka pesa mfuko wenu, hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote sasa inaingia mfuko wa Kasongo. Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gikomba, mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gikomba mutafanya kazi pahali mulifanya tangu zamani. Na hata Kasongo ukiiba hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako tulegeshe watu ya Gikomba. Kerubo Frida, Ensoko TV.